Sakslased pakkusid selle pastori kaudu isale ka selle kauba, et kui teie nüüd jääte siia tagalasse, siis meie toimetame teie abikaasa ja lapse Saksamaale. Samuti selle pastori abikaasa ja lapse. Nii et me olime nagu 4 siis 2 ema ja 2 last. Ja siis see oli siis kaup, mis sai tehtud. Ära sai pakitud üks käsikohver ja üks seljakott, üks väike seljakott. Ja siis hommikul kell 7 auto tuli järele, 5 autotäie inimesi Pärnu. Ja seal ootas üks väike laev, mille nimi oli Doris. Ja siis me läksime sinna laeva peale ja see pastor ja isa olid seal kail ja vaatas, kui Doris hakkas aeglaselt kailt eemalduma. Isa mõtles ka, et nüüd mul oleks veel võimalus astuda siit see üks samm üle ja minna kaasa. Ja ta oleks võinud seda teha, tal oli see võimalus. Ja ta ei teinud. Ja ta kirjutas hiljem kui oma mälestuses, et ma hiljem seda kibedalt kahetsesin. Need jõudsime sinna Dantsigi suursadamasse, sealt tulime siis maha ja umbes pool tundi hiljem või nii kohe täisauna. Nii et sakslased olid väga hoolsad ses mõttes, et nad ei tahtnud, et tuleb nii-öelda täidega inimesi nende riiki jäirima. Söögist eriti puudust ei olnud. Meil tuli Punase Risti pakke, see oli nüüd lisaks laagritoidule. Nii et ma arvan, et see laagritoit tuli siis inglaste kaudu kuidagi. Ja Punase Risti pakid, ma ei tea, kas need tulid Ameerikas või Inglismaalt, aga tõsiasi on see, et meil põgenike laagris oli parem toit, kui oli Saksa elanikkonnal Saksamaal. Meie gruppi organiseeris Hugo Muru. Tema oli tükk aega Schwarzenbecki laagri juht ja tema organiseeris meie rändamise Kanadasse kui Estonian Handicraft Workers. Eesti käsitöö tegijad. 1955 oli, kui me saime esimest korda teada, et isa on kindlasti elus. Enne me saime natukene aimata, et mu vanaema, ema, sai meie aadressi ja saatis ühe kirja Saksamaale. Muidugi ei tohinud suurt midagi öelda, see kõik loeti läbi. Et ta ütles, et issi on kodust ära. Nii et me nüüd aimasime, et kõigepealt, et tollumendid on elus ja ta on kodust ära, see tähendab ainult, et ta on Venemaale viidud. Nii, kas ta sealt edasi veel ellu jääb, me muidugi ei teadnud, aga ikka kirjutada sai ainult ikka nii läbi lilleda ja siis 63. aastal ema küsis isalt, et kas sa arvad, kas sa oled nõus seda väljanõudmise protsessi läbi tegema, et proovime sind siia saada. Muidugi. Tema tuli, kui meil see nõudmise protsess oli juba 2 aastat käinud. Ja siis tema 7. sooviavaldus sealt. Tema sai sealt jaatava vastuse. Ja tema siis saatis kirja siia. Mina olin viimase aastad ülikoolis ja mina olin harilikult see, kes esimesena koju jõudis õhtult. Jõudsin koju ja nägin, et kiri oli saabunud päeval isa käekirjaga, toon käekirja kohe muidugi ära. Tegin kirja lahti, mis ta sees ütleb. Ütles jah, et ma sain nüüd jälle järgneva või see järgmise vastuse sealt ametis seal Viljandis. Ja vastus oli kriips, järgmine jaata. Mis ma nüüd teen? Võtsin selle kirja, panin tasku. Ma olin üksi kodus momendil. Ema tuli koju, Meeri tuli koju, Arni tuli koju. Olime õhtusöögi lau ümber ja küsin ema käest, et sul täna uudist oli ka tööl. Ei olnud midagi, aga mis sul oli? Isa tuleb siia. Panin kirja lauale. Ja sellega oli õhtusöögi lõpp. Noad ja kahvlid muidugi laual ja ei olnud kellegi enam söögi ees või lugesin kirja. Pisarad.
ja see oli aprill. See oli aprill 65. Ja siis saime õige varsti peale seda teada, et tema saabub siia septembris. Ja ta jõudis Torontosse 30. septembri 1965. Toronto lennuväljale. Ja läksime emaga talle vastu. Ja saime lennuväljal kokku. Ja see on meelde jääb moment. Ma ütlen, tere isa. Asja korraldada. Ja niipea kui isa ema kokku said, nemad olid tead nagu poleks kunagi teineteist eemal olnud ja elasid õnnelikud elu lõpuni. Ja nemad olid rohkem aega koos, kui nad lahus olid. Nii et 65 kuni 2010, nad olid 45 aastat koos. Ja viimasel aastal, kui nad surid, nad pühitasid oma 70. pulma aastapäeva.